Moni nde munkhani zina uyu timati Elon Musk munthu olemera dziko lonse kuja wapeza competition yake munjira yoti iye sanapanga ma starship ma spaceship yake aja amene akumapita ku space, ku outer space kudzera mu kampani yake imene amaiti SpaceX. Nde iye zake zakhazi kuyenda koma pachiyambi paja zinkavuta zimangophulika zimakanika atayamba kumene. Ndi apapa Jeff Bezos mwini wache wa Amazon nayeso anapanga rocket yake yaikulu kwambiri kuposaso ma starship ya Elon Musk yacha. Rocket yake yampanga cost pafupifupi 2.5 billion kuti ayimange, ili 98 meters high. Ndinoti ati zinyamula zinthu kuposa 34 metric tons kupita ku outer space. Komanso akuti ndi reusable, chidziti chikapita chidzibweranso bwinobwino chitera chinyamukanso chipita mene timapangira ma minibus yeti chabe kuti awakupita outer space. Ndi ngati ka competition kama billionaire kuti apanga zinthu zoti zizichitika mlengalenga. Yedi Jeff Bezos anayamba ngati za simple, anayamba kupanga website nkupanga decide kuti andizigulisapo mabuku. Amazon inali yogulisa mabuku kale koma wapezeka kuti zinthu kuyenda mpaka nakusanduka marketplace yoti yamphamvu kwambiri dziko lonse. Amagulisapo chilichonse, anthu osiyana amagulisapo pa Amazon mpaka anasanduka billionaire pamene pa level yonena kuti munthu sungayifotokoze mpaka nawonso afika popanga chani ma rocket yakeyo anayipasa dzina amayichula kuti Blue Origins, komanso ayipasa nickname ina akuitcha New Glenn. Nde Glenn amayenera kupanga launch pa 13 kuti anyamuke ulendo wake oyamba kupita ku space, koma zapezeka kuti chilichonse atakonza bwinobwino kuti zinyamuka anapezeka kuti akuti panali ma subsystem failure, zina zake sizimayenda sizimagwira ntchito bwinobwino. Nde chifukwa sanafune kuti chinyamuke anyway, kupewa zomwe amapanga Elon Musk kuti basi chinyamuka chipeza kuti kaya chaphulika, nde nzoti aononga ndalama kwambiri zikati ziphulike 2.5 billion sipano. Nde angopanga khanso kuti ayi basi apapa ayamba kupopamo chani, amba kupopamo mafuta, kuchosa mafuta sizikudziwika kuti ayesera solid, koma afuna kuti akonze china chilichonse kuti ayesetse kuti ulendo wawo oyamba ukhale ulendo opambana. Izo nde ka update chabe ka Blue Origins, rocket ya Jeff Bezos imene ikupikisana ndi ma starship Elon Musk kupita ku outer space. Sikomo kwambiri.